Singabahlali bako 66 and 65 apha eMdantsane iward 14 silapha nje sisuka kula area size malunga nomalume odlwengule umtshana wakhe of which lento iqale ngokukuva kwethu ke ngomntana xa ibeka istatement sakhe iqale kulonyaka kupheleyo which is 2025 inyanga kaSikhosholo. Now that ke ngokumalume uye wa violent emntaneni izovakala ukuthi thina abahlali ngoske umntana aqabe lip gloss ke njengabanye abantwana bedlala wazithengela lip gloss nge5 rand yakhe ebeyiphiwe pha kwa my friend wayiqaba ngobusuku. Umalume ubetha umntana ke ngoku ngemvubu ba kuthena ezawuqaba izinto of which ke ngoku thina singumhlali siziswe sesikhalo somntana sayoqonda bakwenzeka ntoni na ngoba umntana ukhala kabuhlungu and ke ngoku phala umntana kusekho umuntu ubhinqeleyo uhlala nabantu abangamadoda umalume bakhe nabanye abazicousins zakhe. So siye sofikelela apho ke sadibana nento yokuba lo mntana uyadlwengulwa ngumalume notshomi bakhe kabancinci ise 13 year old lo mntana ememane ibalisa kwitshomi zakhe khange ngaye ukukoyika bengabantwana abakwazi uza ngaphambili. Now that ke ngoku siye sayifumanisa uba kukho into enje silapha singumhlali sizoprotesta ukuba umfundisi lo angayifumani ibheyili ngoba kaloku isenzo sakhe sisibi silohlobo. Silapha ke singumhlali sizele ngaloo nto tata. Khuluwa uthetha ngomfundisi uthetha nge13 year old umntana lona udlwenguleyo ina 13 years. Yewe tata unjalo. And umfundi umalume lona ngumfundisi. Yewe tata ngupastor kwezicawa zosindisa. Singabantu bangomama njengonozale we are saying no to rape, we are saying no ebantwaneni bakuthi mabakhuseleke abantwana bethu. Sifuna a safe environment singomama and sifuna justice kaSomila must prevail. Sithi no bail kumfundisi ngahlala bewele ejele because apha sizokwazi ukukhulula abantwana bethu society ene rapist. We are saying no, so justice must prevail. Ukwamkelwa kwenu yicourt malunga nale protest niyenzayo niyamkelwe kanjani wena sisiwami kunye noSiya? I-court iyasupporta bhuti wami kakhulu in an extent that kuthiwa masenze i-petition ihambe ne-document eziya kumcuphi wecase xa ezawungena be umcuphi ifumene i-document zecase i-petition yethu, so i-court nayo iyasupporta. Okay, Siyana. Okay, manje sonde lapha kulo. Siyana uthethe ngomama umntana naye xa nefika apha ngaphakathi, although zikhona ezinye izinto ke ngafuna singene kuzo malunga necase lena since iselandi ke niphaya ya understand. Eyona nto sifuna uyiconfirm nje soba yena akazelanga lena yalo mntana uzele yakhe case. Mama uzele yakhe case wena? Ndifonelwa futhi sinosifika. Bathi abahlali bazawuhamba baye court ubhutongi uzoyovela court namhlanje. Lo undibhekile ukurepele umntana. But kuthiwa ikhona case yakho nawe zange uyivule case. Okay. Lapho ke kumama umntana lona very emotional for uthetha, so but naye isikhona rumors zoba naye ebengumuntu ke olandikayo ohlukumezayo umfundisi lona, but akakho ku state ese right for ukuthetha ezimbona uba usengene kakhona.
No kushap msiyana. Hey candidates zimbini nasenye candidate ya nansi Italian nayo uzosupporta which is Italian uzothina apha mkhulu. I just to support nje tasivitsha ayikho enye into manje kube kundawo nabahlali. No right. That's good. Then we've got another candidate elapha nayo that is contesting Ward 14. There is another candidate. Abamasiyo abazange bambo